بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحبابي وأمهاتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí aijja añárar musolman bái aindór muúntu ekkán bocárot loiyaré házir óir, ze bocárot tán loi niki Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor ummotor muúntu házir óiye. Bocárot yían óilde bicí azim bocára. Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor ummotore Allar nobir zomanat kiyamot aiyé foijjonto zedún ummot aiyé hín beggúnolla bocárot yíanore boyan goijjé. Ummote Muhammadiya sallallahu alaihi wasallame bocárot yíanore jil dor jil tará nosol dor nosol nokol gorí gorí aiyér. Añí onorár muúntu nokol gorír kiyón hoilé, ó báiyain, Romzan Córif bicí dháke aigiyé goi. E Romzan Córif hoódde hían Allah tabaraka wa taalaye Saiyeduc Cuhur banaiyé, mac ókkolor beggúnor soddar, beggúnottún aró boro mac, ze honó minit, ze honó gónta, ze honó sekend e macor de asé Romzan Córifor bicí boro. Allah tabaraka wa taalaye ze honó ibadot goré Romzanor maze dhabol dhabol Allaye sóab de. Te Rosul sallallahu alaihi wasallame Romzan Córifor bocárot sáhaba ekram ókkolore diyé de hían onorár hañsé nokol goromot zendilla diyé endilla. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé, musolmanor ulama ókkol hádisor kitabor maze ibáre joma gorí raikké, musolmane faida gorí faribólla buliyaré. Imam Ahmad ibne Hambole riwayat goijjé, Imam Nasai wagaira ine riwayat goijjé. Boro boro ulama ókkol hádis ibáre sóhi buli hoiyaré faisala diyé, misal Sheikh Albani wagairuhum. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "أتاكم شهر رمضان شهر مبارك." Sáhaba ekram ókkolore hoódde, tuáñrar muúntu Romzan foóñiccé goi, bicí mubarak mac, bicí borkot ola mac. Allah tabaraka wa taalaye mac ibár maze bicí borkot raikké. Yián hár zubane hoódde, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zubane hoiyé de yá. "فرض الله عليكم صيامه." Allah tabaraka wa taalaye mac ibár maze ruza rakón akel baleg musolmanor uore, akel baleg musolmanor uore Allaye foroz goijjé. Ze taráttu takot asé ruza dóribolla beggúnor uore foroz. "تفتح فيه أبواب السماء." E Romzan Córifor maze Allah tabaraka wa taalaye asmanor doroza kúli fele. "وتغلق فيه أبواب الجحيم." E mac ibár maze Allah tabaraka wa taalaye jahannamor doroza bon gorí fele. "وتغل فيه مردة الشياطين. فيه ليلة خير من ألف شهر." Allah tabaraka wa taalaye cóitan ókkol, e jinnat ókkol e macor maze bon gorí fele. Arek riwayator maze, "تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب الجحيم." Allah tabaraka wa taalaye jannator doroza beggún kúli fele, jahannamor doroza bon gorí fele, cóitan bon gorí fele. Eçé uggúa de asé, rait asé de, "خير من ألف شهر", 1000 macore lob faile, ebadot goille zedún sóab, e héttin aró bicí sóab ó Romzan Córifor maze uggúa rait asé de, zibáre Lailatul Kodor hoó, ibáre lob faile, ibár maze ebadot goille. "من حرم خيرها، أو من حرم خيرها فقد حرم." Ze honó maincé e Romzan Córifor Lailatul Kodor zibá asé, ibáre lot no fa, ya ibáre lot faiyé gali goijjé, honó ebadot no goré, bicí boro háirottún de asé manúic ibá mahrum ói giyé goi. Allah tabaraka wa taalaye añáre onora beggúnore e Romzan Córifor maze zibá Lailatul Kodor asé ibá faibolla buli Allaye toufik douk. Báiyain, hádis ibár maze nozor gorí só. Rosul sallallahu alaihi wasallame añáráre hoódde ibá mubarak mac ekkán. Ibár maze Allah tabaraka wa taalaye Romzan Córifor zibá ruza raká foribó hoiyé, Islamor fañs rukunor bútore héçe Romzanor ruza rakón hoiyé de híba mac ibá. Fottí macor maze, fottí bosór zibá Romzanor maze mac aibó, fottí bosóror maze ibá ruza dóra foribó, zetin foijjonto hayat loiyaré así. Te yar bade Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame hoódde, mac ibár maze jannator doroza kúla. Allah tabaraka wa taalaye jannator dorozare kúli di felaiyé, no dhoraiyó. Jannator maze góli no faribá buliyaré, ze honó uggúa musolmane islami ham goríyaré moijjé dhairek jannatot gólibó manúic ibá. Te Allah tabaraka wa taalaye añáre onora beggúnore, ó báiyain, Romzanor hálotor maze, tilawotor hálotor maze, sójidar hálotor maze Allaye moot gorouk. Kiyólla, jannator doroza kúla, eçé gólibo illa buliyaré Allaye añáráre toufik douk. Jahannamor doroza bondo, dhora no foribó báiyain. Jahannamor dorozare Allah tabaraka wa taalaye Romzanor maze bon gorí felaiyé buli hoór. Yián Rosul sallallahu alaihi wasallamor boyan. Aró no dhoraiyó báiyain. E Romzanor maze cóitanore Allaye bon gorí felaiyé. Cóitan zin asé, Allah tabaraka wa taalaye bon gorí felaiyé. Sóhi musolman bandare, mumin bandare cóitane dúka di no faribó. Héçe aró oinno oinno hádis sabit asé de, Allar torfóttu dawot doiya ókkole aiyóre hoibó de, "فيا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر." Ó báiyain, bála ham goró ókkol mumikká aiyó, mumikká aiyó, bála hamor mousum, bála hamor fursot, bála hamor wokto aiccí. Ekkán bála ham goillé Allah tabaraka wa taalaye oinno ottór maze 10cán sóab dito, Romzanor maze 70 gán, 100 tán, 200 tán, 700 foijjonto Allah tabaraka wa taalaye sóab dibo. Zendilla niyotoré bála goró, amoloré bála goró, eto beci Allah tabaraka wa taalaye sóab dibo. Tóile eçé uggwá Lailatul Kodor asé, e Lailatul Kodor honikka lob faile 85 bosór ebadot goille zedún sóab, baaz ulama ókkole tokdir goijjé de, kiyas goijjé de, Aiccí 5 bosór ebadot goillé zedún sóab fa, e rait ibár mazé ebadot goillé hedún sóab fa, alhamdulillah. Te añí añár báiyain, añár musolman báiyain, zedúne añár hotá buzé de asé, beggúnor hañsé e bocárot yían nokol gorír, fúañre fúañre añára 2018 salor zibá Romzan Córif aiccé, e Romzan Córif ibáre añára keéngorí estekbal goríyum, Romzan Córif ibár mazé ze háirat ókkol raikké, iín keéngorí añára faiyúm, yíanor torof kessú icára goittó somoddiya. 2018 sal, 1439 sal, tóile 1439 sal, ibár mazé ze ibá Romzan Córif aiccé, ibár mazé ziín Allah tabaraka wa taala e háirat ókkol raikké, iín foonor torika hondilla, keéngoillé faiyúm diya, e hotá onoráre dahái dibolla bóliyaré mui onorár muúntu pec óiyum, ó báiyain. Baiththá hotár mazé kella maincé e zobanar mazé lamba hotá fúinto nosá. Ó báiyain, awalan, añáráttu bicí kúcir sáñte Romzan Córiforé estekbal gorá foribó. Bicí kúcir sáñte, pakizigi hálotor mazé, kúcir hálotor mazé añáráttu Romzanoré estekbal gorá foribó. Kella, ebadotor mac, Allah razi óde mac, Allar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam sáhabaye keram ókkolore bocárot diyé de mac, inor mazé honó gubár sára, honó cók sára, hétolla bicí kúci óiyaré kobul goríyum. Zendilla sáhabaye keram ókkole, nobi alaihissalatu wassalamor sáhabi ókkole, endilla bála manúic ókkole ummote Muhammadiyar 6 mac agottú lóti Romzanoré tuaitó, 6 mac agottú lóti Allattú dua goittó Romzan Córif lof faibolla bóliyaré. Romzanoré keéngorí estekbal goríyum, bit tawbati wal istigfar, estekfar gorí gorí, toba gorí gorí, añárar gunár gaththíri de asé, Allar hañsé hañdi hañdi magi magi hom goríyaré, añára Romzan Córiforé estekbal goríyum. Kella, Romzanor mazé goliyum de añára guná sára biiznillahi tabaraka wa taala. Romzanoré añára keéngorí estekbal goríyum, dua gorí gorí Allattún, ó Allah, añára Romzan Córif lof fai do, ó Allah, añára Romzan Córif lof fai do, añára Romzan Córifor mazé ebadot goríbolla bóliyaré, zedún ebadot asé, zedún sóab asé, iín beggún añára Romzanor mazé faibolla bóli Allah toufik do. E Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor ummotoré de asé, fura Cabanor mazé ruza dóriyaré daháiye, estekbaloré engorí gorá foribó de, ebadot gorí gorí, dua gorí gorí, hañdi hañdi, ruza dóri dóri, Kuran telawot gorí gorí, sodka háirat gorí goríyaré, hálal geza toiyar goríyaré, Romzan Córiforé lof failé, añára de asé lamba thaim Romzan Córif fura ebadot gorí fari de, héndilla wokto niyalai niyalai añára Romzan Córiforé ki goríyum, estekbal goríyum. Ó báiyain, añára Romzan Córiforé keéngorí estekbal goríyum, maa baforé ehsán gorí gorí, maa bafor hédmot gorí gorí, maa bafottú dua sai sai, maa bafolla dua gorí gorí. Añára Romzan Córiforé keéngorí estekbal goríyum, manúic ókkolore maf gorí di, añáráre honíke zulum goijjé de óile hítare maf gorí diyum, añí honíkor hók háiyi de óile íbar hañsé hók kinore ada goríyum, ada gorí no fari de óile íbar hañsé zaiyóre honó dhílla maf óile saiyum, honíkor gibot goijjé de óile híbattú maf saiyum, egana goiccé loi taalluk sijjé de óile e taalluk yíanore juçai felaiyum joldi gorí. Kella, egana goiccé taallukore cúçi felon, sira gorí felon, yían kobira guná, kobira guná gán mazé rakíyaré zodi añára ebadot gorí de óile báiyain, ebadot kobul óite muckil asé. Yar baade ó báiyain, añára Romzan Córiforé estekbal goríyum de keéngoríyaré, bid da'wati ilallah, bil amri bil ma'ruf, wan nahyi anil munkar. Añára dawot di diyaré, amor bil ma'ruf gorí goríyaré, maincóre bála ham dahái diyum, bura hamottú rukiyum, maincóre hámica bála ham goríbolla bóliyaré surot ókkol incállah foida gorí diyum. Añára Romzan Córiforé keéngorí kobul goijjum, keéngorí estekbal goríyum de báiyain, bil islahi bainan nas. Manúic ókkolor dormiyanor mazé zetarár bútore anban asé, hoziya asé, maramari dóradóri asé, e inore islah gorí felaiyum Romzan aibar age age. Kella, añára beggún ekku fúañre Romzanor mazé goli fariman, kúcir sáñte goli fariman, Allah razi óde hé e torika loiyaré goli fariman. E bosór Romzanor mazé zibá de asé 2018 salor Romzan asé, ibár mazé añáráttu bicí hájot ókkol asé báiyain. Añárár hájot hoi faro onora, hás gorí Rohingya koumor hájot onora beggúne hoi faro. Allah tabaraka wa taala añárár hájotore fura gorí douk, añárár mosolaré hól gorí douk, añárár muckilore Allaye hótom gorí douk, añáráre ze zalem ókkole zulum gorér, zalem inore Allah tabaraka wa taalaye hótom gorouk. Ó báiyain, e Romzan Córif ibá, 2018 salor Romzan ibá, añárar Rohingya koumolla ar dhilla ówa foribó biiznillahi tabaraka wa taala. Ó báiyain, yar agottú hoiyí, añárar Rohingya koumore hoiddé, ó báiyain, Allah tabaraka wa taalare bicí razir hálotor mazé lof faiyum de añára Romzan Córifor mazé biiznillahi tabaraka wa taala. E Romzan Córif ibá boro mac, añárar muúntu ai foijjé gái, añáralla bóli gonimot, añáralla bóli aró bicí de asé fursa. Ó báiyain, onora fursa ibá eri no diyó. Añárar koumor alem ulama ókkol, añárar koumor de asé muallimin ókkol, añárar koumore touji goró, añárar koumore de asé hotábattára, nosiyot ókkol pec goró, e Romzan Córifolla toiyar óibolla. Añárar koumor lidar ókkol, añárar koumor tujjar ókkol, beggúne e bosóror Romzanor mazé ze honó cókolor mazé Allah razi óde héndilla bicí bicí ham goríbolla Allaye añára onora beggúnore toufik douk, beggúne ekku fúañre kucíc gorí biiznillah. E bosóror Romzanottú añára niliyum de, incállah Allah añárálla razi óiye de hé cókolor mazé. Allah tabaraka wa taala añáráre bicí bicí, bicí bicí rahámot goijjé de hé cókolor mazé niliyum de biiznillah. E bosóror Romzanor aháritte aháritte incállah biiznillah añára Romzanottú niliyum de keéngorí Allah tabaraka wa taala añárar zedún zorurot asé, beggún Allaye fura gorí diyé de, hé cókolor mazé biiznillah. Tóile beggúnottú toiyar ówa foribó, beggúnottú toba gorá foribó, beggúnottú háramottú dur ówa foribó, beggúnor niyot sáf ówa foribó, beggúnottú Allar Rosul mozbut sáñt dóra foribó, beggúnor kolobe kolob mila foribó, ezzonolla ezzone hásad no raká foribó. Ó bái, Romzan Córiforé ar oinno ekkán cizolla usila no banaiyó, duniya hamaibálla usila no banaiyó. Ó bái, Romzan Córiforé sodka háiratolla usila no banaiyó. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnoré ei Romzan zibá aiyér, ibár mazé zedún háir asé, ín beggún faibálla bóli Allaye toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.